Ó musolman ól, Arkanor manúic ókkolor kualor mazé dhé foijjé fán lager, kiyólla hoit faro né? Afganistanor musolmanore Allaye zominor malik banai diyóre cántir sáñte rakér né náki no rakér? Filistinor musolman zeéñtte sokor faní félaiye, Allar hañsé sokor faní diyóre zeéñtte bisar diye, Allaye Iran hoóde dec yíanor Ciya ólor bútore emon takot zurai diye. Filistinor musolman ókkolore hoódde tuáñra ekka gorí ziro. Filistinor musolmanor zudda ókkolore hoódde, Filistinor musolmanor Hamas ókkolore hoódde, mujahed ókkolore hoódde, tuáñrattún bol foijjé fán lage, kissúdin ekka entezar goró. Allaye kudurotor maddome Hamas ókkolore prostuti loibolla, toiyari loibolla cómoi diye. Ehón Hamasor fokkóttun óiyore Irani mujahed ókkole, Irani zudda ókkole, Iranor Ciya ókkole Israil ókkolor loiyore mukabela gorér né náki no goré? Mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, boigyanik ókkole lekédde ki hoit faro né? Filistinor musolmanolla ibá hondilla aramiyotor zibon hoit faro né? Filistinor mujahed ókkol bibinno decottún musaada sohojogita faile zendilla takotwala bonibo, tattún aró dhabol takotwala bonibo. Zodi kissúdin foijjonto tará saman banaibólla cómoi fadde óile, ó duniyar musolman ól, Irani manúic ókkole zeéñtte Israilor mazé boma hámla salaiyére, roket hámla salaiyére, endilla attoadunik notún notún ostro diyóre hámla salanor harone Irani manúic ókkolor zuddór harone zendilla, Irani manúic ókkolor takotor harone zendilla Israili ókkol, Yuhudi ókkol, Amerika ókkol hótobombo ocántit fori giyói. Tará bóle Gazar mazé zuddó solonottún tarár dilottún Allaye forai félaiye. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar hañsé haindé de tolla Allaye Filistinor musolmanor fokke óiyore Allaye Ciya ólor bútore takot diyóre, Allaye Ciya ólor maiddome zalem ókkolore duniyaittún nesto nabud gorér né náki no gorér? Ó duniyar manúic ól, monot rakíba, Irani ókkole elan gorí de félaiye de ki hoit faro né? Amerikaye hoódde añára zuddó no goríyum, zuddó bondo gorí félo. Bibinno dec ókkole hoódde, ó Iranor komandar sáb Ayatollah Khomeini sáheb, zuddó bondo goró, zuddó ekka ar no goijjó, zuddó bondo goró. Ayatollah Khomeini sáhebe elan de félaiye de ki hoit faro né? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ze somosto zalem óle, ze zalem ólottú honó dóronor zaga no accíl, ze zalem ólore Hitlare hotta gorónor fore cúdumattro kissú Yuhudi ókkol baki rakkíl. Hitlare kitabor mazé ki lekí giyé de hoit faro né? Óde Yuhudi ókkol hodin hondilla hóraf zati, iín buzíbolla bóliyore añí beggúnore no mariyóre, fura duniyar maincé kissú buzí faribólla kissú Yuhudire añí ziañta rakí. Kissú Yuhudi ziañta rakkíl de Yuhudi nai. Ítarattú honó bari nai, gór nai, tor nai, honó dec nai. Filistinor bútore goliyóre, musolmanor zagar bútore goliyóre, Baitul Mukdesor acefacé goliyóre, ítara beggún kissú dinolla mehemanor moto zaga tákiyóre, raiyati tákiyóre, bárati tákiyóre, kissú din fore endilla mozbut ói giyói. Tará hoódde, malikore hoódde, tuñí añár zominottú neeli zogói, nauzubillah. Táikke de, hoddin meheman hísabe, ei Yuhudi bortoman zune musolmanore marer, ítarattú gór no accíl, tor no accíl, ítarattú zaga no accíl, musolmane zaga diyé. Musolmane zaga donor fore ehón hoódde, ó malik ól, ei zominor malik tuáñra no, ei zominor malik añára. En hoiyóre ze zalem óle mozlum musolman ókkolore din din gura fuain ókkol hotta gorí félar, bura manúic ókkol hotta gorí félar. Ayatollah Khomeini sáhebe, Ciyar pradán íbaye elan gorí diyé de musolmanor maiyafua morotfua, zará niroho manúic ólore, mozlum manúic ólore duniyaittú nesto nabud gorí félar. Añára zalemor zaga yián, Yuhudi ólor Israili zaga yián, Tel Aviv cóhor yián, Israil ókkol táke de zaga yiánore zetodin foijjonto toba gorí no fari, zetodin foijjonto dóngco gorí no fari, totodin foijjonto añára zuddó bondo goittám no, alhamdulillah. Keén hoiyé de? Ere zuddó birotir hotá to dure, zuddó no goittó hoó de íba ki abar? Ó corom lage de hotá no hoiyó. Añára zetodin foijjonto musolmanore zalaiyé de, Filistini musolman ókkolore zalaiyé de zalem ókkolore zetodin dóngco dóngco gorí no fari, totodin foijjonto añárar zuddó bondó óito no, subhanallah. Allaye Irani ókkolor takotoré aró barai diyóre, tará ziyán Allar sáte wada gorér, e wadaré fura gorí, zalem ókkolore, Yohudi ókkolore duniyaittún nosto nabud goríyore, zomin yián Filistini ókkolore diyóre, Filistini ókkolore malik banai dibolla Allah toufik nosib formok, amin. Mere muhtaram dustó buzurgó, yián buzáibolla sair, Afganistanor musolmanore Allah zominor malik banai diye, Filistinor musolmanore yó dekiba Allah zominor malik banai dibo. Kacmirire dui bák gorí félaiye, Kacmirire dui bák gorí félaiye, ek bák Pakistanor mazé asé, ar ek bák Hindustane kobza gorí raikké, mere muhtaram dustó buzurgó. Kisudin age Kacmirir musolmanor sáte sakkat, kisudin age Nepalor zominor mazé kissú Kacmiri musolman failam. Musolman ókkolottún zeéñtte musolmanor halot fusár goijjé, ek Kacmiri musolmanor halot boyan gorédde, "Huzur, hamare musalman ki aurati itni khubsurati hai." Añárar musolman ókkolor maiyafuain ókkol endilla cúndor, sare duniya mein kisi mein kahan bhi koi bhi nahi milega. Añárar Kacmirir musolman ókkol, musolmanor maiyafuain ókkol endilla cúndor, tulki marile rokto zore fán cúndor, en cúndor cúndor musolmanor maiyafuain ókkolore e Indiyar zalem ókkole zendilla goríyore hotta goijjé, zalem ókkole zendilla zulumor cikar boinné, endilla Kacmirir musolman dui bák óiyore ek bák Pakistanor hañsé fori giyói, ar ek bák Hindustanor elakat fori giyói. Pakistanor musolman ókkole cesta gorédde zuddór maddome ba ze hono torika loiyore arek dok Hindustane kobza gorí raikké de yíano keéngorí musolmanor kobzat rakít fare cesta gorér. Kisudin fore fúniba, dekíba ze dok Kacmir ziyánore Hindustane kobza goríyore Indiyar matahate solar. Allaye hotodin fore hoito fare zomin yíanore yó musolmanor kobzat aníyore, Pakistanor kobzat aníyore musolmanor malik banai donor sombabona beci dahá zar. Filistinor manúic zodi musolmanor kobzat aní, musolmanore Filistinor zomin yíanor malik banai donor sombabona dahá zar de óile, tarar fisone manúic ókkol zuddór moidanor mazé, jihador moidanor mazé camil óiyore musolmanore kamiyabi goríbolla rasta dahá zar de óile, tarar amol bála de tolla, taralla buli Allah zaga zaga manúic ókkol thík gorí diye, ek ek dec ókkolore muhábbot dháli diye. Ó Arkanor musolman ól, añí edde one Arkanor zominor malik bonnilam, malikottún abar Allaye zominore sinai loi felaiyore, zomin yíanore Allattún aró dami banaito mone hoiye, aró dami banadde óile manúicottún ó dami bana no foribo né? Manúicottún ó dami bana foribo. Ehón dami bonibolla training diya no foribo ze? Dami bonibolla ki diya foribo ze? Allaye somosto nobi ólore diyore bóle sóol sórai. Kitabor mazé lekédde somosto ambiya keram ókkolore ki sóra diye ze? Sóol sóra diye. Sóol sóra beci hosto náki asan ze? Zodi zoro dedde óile, fini fini zoro foredde óile, aró zodi zala kuñçodde óile, hañçiyo gura gura de óile, sóol zodi ezzak tákedde óile, manúic íbattú yát nare hostor mosola táibo né diya. Uggúa giyé de ikká, ar uggúa giyé de ikká, ar uggúa giyé de honnúa loiba, honnúa taniba, honnúare girai aniba, birai aniba. Hosto náki noó ze? Beci hosto. Sóol sóra, goru sórattún aró, muc sórattún aró, kura sórattún aró hosto. Allar nobi ólore Allaye en en hostor mazé felaibo, en en emtehanor mazé felaibo, en en koumor zimmadar banai dibo, ze koumore solon nan sóol sórattún aró beci hosto. Etolla sóol sóra diyore nobi ólore hosto gora cíkai Allaye, ummot ólore sóraibolla, ummot ólore dami banaibolla. Allaye ummot ólore dami banaibolla bibinno torikar manúic ókkol, nobi ókkol zaga zaga foóñsaiye. Mere muhtaram dustó buzurgó, dami bointo saile dami keéngorí bone de ín cíka fore, zaga yíanot zaiyóre cíka fore. Arkanor zomin ehón ze dami, ze cómpot wala, ze modorasa feçor mazé rakíyore Arkanor zomin asé, ze efzohana rakíyore Arkanor zomin cúndoijja boinné, zodiyo kafer ókkole Arkanor zominor modorasa ókkol dóngco gorí diyé de óliyo, efzohana dóngco gorí diyé de óliyo, mosóid modorasa dóngco gorí diyé de óliyo, Allattún zomin yíanore aró dami banaito mone hoódde etolla Allaye zomin yíanore hon manúice dami banaibó de, hon manúice zomin yíanore sóli faribó, yíanor emtehan goríbolla Allaye zomin yíanore faháradari goríbo de, manúic ínore training dito foóñsaiye. foóñsai de no, gúm zaibolla foóñsai de no, aramiyotor zibon haçaibolla foóñsai de no. Allah taala zomin yíanore córnor moto dami banaito mone hoódde, etolla Allattún zomin yíanor giróssegiri gorí faribó né náki no faribó? Yían buzíbolla Allaye training dibolla Arkanor zominottún Bangladecót foóñsaiye, subhánallah. Ehón zodi añára traininor moidanor mazé, ze zagar mazé training cíkibolla aiccí, ze zagar mazé elóm hásil goríbolla aiccí, ze zagar mazé iman hásil goríbolla aiccí, ze zagar mazé iman mozbut goríbolla aiccí, zomin yíanot aiyóre zodi imanor mukálofoti ham gorí de óile, zomin yíanor mazé aiyóre zodi traininor mukálofoti ham gorí de óile, ó duniyar musolman, Allaye añárare ze emtehán gorér, emtehánor mazé honódin, honódin kamiyab no óiba. Ó fordanocin musolman ól, zedún mozlum koum ókkol añára nize sóke dekír, e mozlum inore zodi Allah zalemor zulumottún basaiyóre hedayotor rasta deháiyóre dami banai de óile, aññí edde one yó mozlum, aññí edde onottún ó eilla amol gorá no foribó né, ze amol dekíyore Allaye Arkanor zominor malik banaibolla basai goré. Endilla dami bana foribó náki no foribó ze? Ebar aiyón. Endilla dami zodi bointo saidde óile, Allaye ze ofar ókkol de, ze hádiya ókkol, ze mouka ókkol milai de, mouka ín zodi hárai felaidde óile, aññí edde onottún zibon bór añdá boni tákon baade ar honó torika nái. Allaye Arkanor musolman no, sára duniyar musolman ókkolore endilla ekkán torika dahái der. Allaye Kuranor modde formar, "إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم." Ó duniyar musolmanor maiyafua, morotfua, Allaye zomin ar asman banaibar age, Allaye aññí edde onore banaibar age, somosto mohluk banaibar age, Allaye 12 wán mac bóle age óite loiyóre thík gorí raikké, subhánallah. Ze macore aññí edde one fuzzi ainno farar, Muharramul Haram, Sofar, Robiul Awwal, Robius Sani, Jumadal Ula, Jumadas Sani, Rojob, Caban, Romodon, Cawwal, Zulkada, Zulhajja, 12 wán mac, e 12 wán mac ín bóle Allaye asman edde zomin banaibar age óite loiyóre thík gorí félaiye, subhánallah. Allaye yar fore hoódde, "منها أربعة حرم." E 12 wán macottún Allaye sairgán macore alada gorí loi félaiye. Ki gorí loi félaiye ze? Sairgán macore alada gorí loi félaiye. Allah hoódde, "منها أربعة حرم." E sairgán mac, 12 wán macor maze sairgán mac beci dami. E sairgán macottún ekkán macor nam óilde Muharramul Haram. Ekkán macor nam ki nam ze? Yián aite ar hodin asé mone lage ze? Aijja zodi 26 tarík ódde óile Zulhajja macor, tóile Muharram mac aite ar hodin asé mone lage ze? Hodin asé mone lage ze? 4 din hoi no fare de, hondore hoit fare né, mani Zulhajja macor fore ki Muharram mac naki maze areggúa asé? Yián mac cubat fori. Kintu zodi en hoi, ehón Jun mac, Jun macor fore Julai mac aite ar hodin asé en hoile, dac gorí hoibo de ki eto tarík asé. Arobi macor nam ki añárattú mukhosto nai de, etolla no zani de. Zulhajja macor fore hon mac aiyé de? Muharram. Musolman dormor bosóror mac cúru. Musolman dormor notun uggúa bosór cúru. Kiristan ókkole bosór cúru gore de ki di ze? Januari. Ki di cúru gore de? Januari. Musolmanor macor cúru ki de? Muharramul Haram. Añára to Januari macor maze Yuhudi ókkole zeilla gore, Kiristan ókkole zeilla gore, omuslim ókkole zeilla gore, in beggúnor maze camil ói, kúci yó manai, nasta yó hábai, micthi yó hábai, hoto notun bosór óiye, Facebook or maze status lama, bout guná gorí félai, ekka maf gorí diyo, notun bosór cúru óiye, hoto hoto de, Januari macot hoó de. Otoco yián leká foitto de hoótte Muharramul Haram. Musolmanor uggúa notun bosór cúru óiye de, yá tuáñttu leká foitto de, musolmanor kofalor maze ar uggúa notun bosór cúru óiye. Ó Allah, notun bosór to failam, notun bosór óiye, gorí félaiye de guná ín one maf goijjón né no gorón hoi no fari Allah. Ai Allah, gunáre maf gorí di, e notun bosór ibáre cúru óite loiyóre céc foijjonto zeno onor ebadot gorí fari Allah toufik dan goró, en hoiyóre hoçé leká foitto de Facebook ot, kintu añára lekí de hoçé, hon macot ze? Januari macot ze. Ingraz ókkole ziín añáráre cíkaiyé iskul, kolej, iunivarsitir mazé, añára mací bezzaiyoré esthetment lamai lekí, kintu Muharramul Haram ze musolmanor foóila mac, musolmanor ze foóila bosór, foóila bosóror foóila mac, toi yiánor mazé leká foittó de musolmanottú zana no táke. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onoráre añí ekkán jinis zanai dibolla aiccí, ér bútore ze Muharramul Haram ze musolman ókkolor bosóror cúru. Ki cúru ze? Musolmanor bosóror cúru. Foóila macor nam ki nam ze? Muharramul Haram. E Muharramul Haram yián zodi tuáñra fai táikko de óile, Allaye hoódde, فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Ó musolmanor maiyafua morotfua, zeddúr foijjonto maikor awaz zar, zeddúr foijjonto onor maikor awaz fúinto laiggó, zeddúr foijjonto onor hanor mazé awaz zar, ó duanor mazé mobail sibi sibi boi táikko de musolmanor zuan fuain ókkol, zeddúr foijjonto maikor awaz zar, sára zibonolla monot rakíba. One zodi Muharramul Haramor moto mac yián zodi one faiyon de óile, musolman ókkolor notun bosóror cúru zodi one faiyon de óile, one Allar hañsé dua goríba, Allah, ek bosór to onor hañsé haçai di, kurbanor ido fai Allah, ruzar ido fai, guná maf gorai faijjé né náki hoi no fari Allah. Ai Allah, duniyar mazé hoto sokor zena ói giyé, hátor zena ói giyé. Ai Allah, duniyar mazé hoto mone mone guná gorí félai Allah. Ai Allah, hoto dhoilla gunar mazé cámil ói giyé Allah. Hoto dhoilla zoban yiánore gunar mazé cámil goijjé Allah. Ai Allah, zoban yián dara manúicore galali goijjé, zoban yián dara manúicor dukko fai de, manúicottú hoctho fai de, endilla ham goijjé Allah. Ai Allah, meherbani gorí ore añáre ekka bosór ibar gunare maf gorí do na. En hoiyóre tuáñra maf só. Erfor Allah pak Rabbul Alamin formadde, فلا تظلموا فيهن أنفسكم. E Muharramul Haramor moto zodi one dami mac yián faiyon de óile, ó bonda, one nizor nofsorore one nize zulum no goijjó. Nizor nofsorore ki no goijjó? Hoto zon nizor nofsorore zulum gora de yián ki? Añí zodi honokiyóre kessú no gorí de óile, boi táki de óile, yián ki nizor nofsorore guná óibo niki? Maincóre galaliyo no goille, dóradóriyo no goille, suriyo no goille, dhahañtiyo no goille, yián ki musolman ókkolore hoctho no dile, yián ki nizor nofsorore nize zulum óibo né? Mere muhtaram dustó buzurgó, nizor nofsorore nize zulum gorír né náki no gorír kene buziba? Añí maincóre maramariyo no dir, dóradóriyo no dir, maincór hók nosto no gorí, maincóre galaliyo no gorír, maincór górot zaiyóre maincór maiyafuaindóre berijja banaibólla no sair, maincór maiyafuaindóre sokor kundiyo no sair, hono manúicore zoban dara hoctho no dir, hátor dara hoctho no dir, thengor dara hoctho no dir, hono manúicore holomor matainna dara hoctho no dir. Tarforeyo kene nizor nofsorore nize zulum goríyum, añáre ekka buzai do na. Ó musolmanor maiyafua morotfua, onottún matá óite loiyóre theng foijjonto endilla gunar mazé one cámil, onor córil yián endilla gunar mazé dhufaiya, ze guná zodi Allah musolman ókkolor cámne zodi bair gorer de óile, aijja dinor mazé ze gunágin goijjí, e gunágin zodi somazor maincór cámne prokac gorer de óile, somazor maincé añáre ar moulana hoi no dhakibo, somazor maincé añáre ar imam sáb hoi no dhakibo, hótib sáb hoi no dhakibo, somazor maincé añáre ar waz hoibolla no anibo, somazor maincé añáre ar neta no manibo, siyarmen no manibo, somazor maincé añáre hed mazi no manibo, said mazi no manibo, bolok mazi no manibo, somazor maincé añáre siyarmen no dhakibo, somazor maincé añáre somazor sordar no dhakibo. Endilla gunar mazé añára beggún dhufai así. Endilla guná loi zatte banda gúm zai táke, mere muhtaram dustó buzurgó, ratiya kuttaye bole awaz di diyóre hoódde, Allah, ai Allah, añí ói banda ókkolore gúm zaito ditam no. Ze banda ókkole sára din gunar mazé cámil accíl, ze cómoi one maf gorí diba hoiyó, céc ratiya one asmanor dike aiyóre hoó de no né. Hono manúic zodi guná maf sóiya táke de óile, banda tui ekka gúmottú uth, añí tor gunáre maf gorí diyum. Honokkettún rizik loiyóre hoctho fadde óile, banda bondi, tui sokor faní félai félai añáre hobi, Allah, Añí rizik loiyóre hoctho fair Allah, foicá no fair Allah. Añár maiyafua uggúa zuan óiye de aziya, 27 bosór, 15 bosór, 16 bosór, 17 bosór, 12 bosór, 13 bosór zargói Allah. Zar góror mazé thiañ asé, ítar maiyafua hala óileyo biyar bebosta ói zargói. Ai Allah, añár góror mazé maiyafua asé de farar basá cúndori Allah. Ai Allah, zalemor fuzzi ain de zoutuk tuat diyan Allah buli añár maiyafua biya di no farir Allah. Ai Allah, somazor manúic ókkole zine zoutukore zoutuk buli mone no gore, otoco onor nobir hádis onuzai zoutukor thiañ in cóoror gusto loi, cóoror gusto estemal gorónottún aró beci dhoóñr guná. Zoutukor thiañ hodinor mazé bóle dui dhoilla guná táke. Cóoror gustor mazé ek dhoilla guná, kuñiror gustor mazé ek dhoilla guná. Allaye no háito hoiye háiye de tolla hárami gunar mazé cámil óibo. Cóor no falito hoiye Allaye mana goijje, cóorore faille de tolla, Allar hókum omainno no goijje de tolla ekkán guná óibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, kintu zoutukor thiañ zodi hono musolmanor feçor mazé goille de óile, hono maa de bafor feçor mazé zodi zoutukor thiañ goille de óile, Allaye manúic ibare dui dhoilla gunar mazé cámil goribo, nauzubillah. Ho dhoilla guná de? Ó fordanocin maa boináin ól, fualla bou zura gata goijjé de maa de bafore hétab gori hoidde, ó naforman maa de baf, tui bala maa no, tui bala baf no, tore naforman cobdo bebohar goijjé hádisor modde. Tui zanonor fore, buzonor fore, tor fuzzi aindólla, tor futolla bou zuronor fore, tejjang diyóre manúic fathaiyóre tui nize zaiyóre añáro fuare ki diba hoiyóre hotá uggúa zobanottún bair gori aiccó de. Córiyotor bacár mazé ibare hoó de zoutukor hotá. Añáro fuare ki diba? Añáro góror dháke uggúa bou ainné de, fua foróinna fua, ítar góror mazé almari diye, hát falon diye de, uggúa toóñca hotá góror mazé rakíbar zaga nái. Ítar fuare córnor butang diye de, zizik mizik gorer. Añáro fuaware ki diba, folanar fuaware ki diba, ekká hoó sai. En hoiyóre maiyafuar maa de bafor sokor faní felodde zalem ól, tor amolnamar mazé Allaye duiyan guná lekíbo. Ekkán óilde zoutuk háram, ekkán óilde zoutuk háram, háramor thiañ tor feçor mazé golai de tolla, tor bibi bacca fuzzi aindor feçor mazé golai de tolla. Dusára nombor óilde zarottún zoutuk loito laiggó, taró manúic inor kolbor mazé dákka diyóre tui uggúa hoctho dodde yián kobira guná. إيذاء المسلم حرام، من آذى مسلما فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله. Ó zalem ól, tor amolnamar mazé, tor fisthar mazé kiyólla dui dhoilla guná óibo de hoi hoit faro né? Ek dhoilla Allaye háram goijjé de jinis tui bokkon goródde hoódde tolla ek dhoilla guná. Ar ek dhoilla guná musolmanor maiyafua morotfuar dilottún emon cobdo bair gorór, uf hoiyóre cobdo bair ór. Allar hañsé fuañitte uçíyore hañder, ai Allah, ai ilahi, ai ilahi, ai ilahal alamin, ai beniyaz, din duniya mein hamare karsaz. Ai Allah, duniyar mazé onottún aró maf goróiya kiyó nái, onottún aró diya kiyó nái, doya kiyó nái, onottún aró muhabbotor nozore soya hono kiyó nái, onottún aró bisar goróiya hono kiyó nái, onottún aró hók insaf adol goróiya duniyar mazé hono kiyó nái. Ai Allah, har taraf se ho ke hum khar o tabah, har taraf se ho ke hum khar o tabah, ab to lekin pade dar par tera. Ai Allah, folanar górot gelam, 10,000 gua thiañ udár sailam, hono kiyé no de Allah. Ai Allah, maiyafua biya dibar somot, zura gata goribar somot kissú diya foribo, no fore kissú no ho. Kissúdin fore deki deki zatte maiyafua ziyatke lotkaiya mikká ói giyói. Ítara górottu tejjangor moto manúic fathaiyóre, ítara górottún fokkó baditta goríbolla manúic fathaiyóre hoódde, folanar fua uggúa foróinna fua bou loi giyé de, ítare córnor butham diyé, tuáñra zamaire zodi córnor butham no do de óile zamair mukkán hala no tákibo né? Ítara yiántun mastor sábolla bou loi giyé de, hundar bebosta goijjé, saikelor bebosta goijjé. Ar tuáñra zamai uwa zodi saikel sára de óile, hunda de óile, tuáñra maiyafua uwar nam mukkán hala no tákibo né? Nauzubillah. En hoi goiyóre maa de bafor sokor faní félaiyo de, maa yó hainde, baf ó hainde, zer fuaye fuañitte uçí uçí sokor faní félai félai hañdé, Allah, ہر طرف سے خاک ہم خوار و تباہ. Ai Allah, sairó mikkáttú lati háiyore onor dorbaror mazé házir óiyi Allah. Ai Allah, añár maiyafua folanar morotfuar nosibor mazé one no lekón falla. Foila sátor mazé thiañ foicá kessú no laibo en hoiyé, ehón hálot mojbure tarar mazé 5 lokkó thiañ zodi zoutuk no didde óile, endilla 3 lokkó Bangla thiañ hóros gorí Honda kini no didde óile, ítar fuar ekkán dhoóñr duanor bebosta gorí no didde óile, añár maiyafua loi zaibo de yián no dekír, en hoi hoiyóre sokor faní félai de tolla. Allah hoódde, bonda, gorib maincór dilor mazé hoctó diyó, tui zaiyóre Baitullah ziyán Ibrahim alaihissalatu wassalame de Ismail alaihissalatu wassalame bena goijjé, Hozrote Adom alaihissalatu wassalame bena goijjé, Hozrote Nuh alaihissalatu wassalame bena goijjé, Hozrote endilla boro boro imam ól, boro boro nobi ól, boro boro badcá ókkole bena goijjé de Baitullah gán zaiyóre báñgi felgói, tarfore añáttun beci beta no lagibo. Endilla tattún aró beci dhabol beta lagibo. Tui zodi maa de bafor dil báñgi tarar dilottún sokor faní félai de óile. Mere muhtaram dustó buzurgó, goto hailla ek zagat Baluhali kemfor mazé mahfilor mazé dhukki de re, uggwá manúic aiyóre hoódde, "Uzur, añáttun sual goitté corom laiggé de, ki hoitó faro né?" Añár dilor mazé ekkán sual zaiggé de, añár góror dháke uggwá cúndori maiyafua, cúndori maiyafua, dui bóin cúndor cúndor maiyafuain. Foila bóin íba gór, en honó gór nái somazor mazé ze górottún saitó no aiyér, fottí górottún bou banaitó aiyé. Kintu ítarar góror mazé kessú nái de yíanolla, hotodin fore hotágan báñgi zagói, ar maiyafua bou banani no. Kintu uzur, añár góror dháke bazaiya, añí nize cóbdo fúni de, maye sokor faní félai félai hañdedde, bafe sokor faní félai félai hañdedde, Allah, hái Allah, nobi, onor nobi hoiyé de, "النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني." Onor nobi hoiyé de, neka gorón yián nobir sunnot hoiyé de no né. Neka gorai diyé de óile, uggwá maiyafua biya gorai diyé de óile, endilla maa baf ín dunúzonore Allaye jonnotor mehman banaibo hoiyé de no né. Hái Allah, añáttun añár maiyafuare biya diyóre jonnotor mehman bainto mone hoór. Kintu zalem ókkole zoutuk tuar de yíanolla zedún goráiye beggún ferot zagói. Añár maiyafua farar basá cúndori yó, añár górgán cúndor no de tolla, añár góror mazé yabar thiañ nái de tolla, bebsar thiañ nái de tolla, añár maiyafua íba zedún maincé sar, honó manúice gór yíanore thíka rakíbolla cesta no goré. Uzur, en hoi hoiyóre hañdedde uggwá maa de baf. Etolla ítarar sokor fanir harone ítaralla honó zalem ókkolor hátaror mazé tarar nam leká óibo né. Allar nobir hadisor modde asé, mere muhtaram dustó buzurgó, honókiye zodi honó musolmanor maiyafua morotfuar zodi kolbor mazé dukko dedde óile, hoctó dedde óile, فقد آذاني. Allar nobi formadde, ó duniyar musolman ól, íba manúic íbare hoctó diyé de no, añí nobir dilor mazé dukko diyé. ومن آذاني فقد آذى الله. Añí nobir nam muk hala goijjé de no, añí nobir monore ocánti zahér goijjé de no, soyong Allah pak Robbul Alaminor loi manúic íba goddari goijjé, nauzubillah. Etolla ó mere muhtaram dustó buzurgó, zará zoutuk loiyóre fuain aindóre biya goráiyo, onor hayat tákite onor ekkán mesal buzai, onor ekkán foramorco dir, onor ekkán mocuwara dir. One zaniyóre goijjó, no zani goijjó, elóm táki goijjó, elóm sára goijjó, maincór tulá loi goille goijjó. Onottú zodi sombol táke de óile, zeto thiañ zoutuk loiyóre onor fuain aindóre solaiyo, onor fualla bou ainno, ítarar górottu loiyóre bou ainno. Ítarar górottu loi, ehón ítarar górottu loi keéngori bou ainno de hoitó faro né? Óde añár fuare ki diba? Ín, í hoóñtte dor hónda tónda thiañ ín dile ói zaibe. Ki dile ói zaibe bóle de? Thiañ dile ói zaibe, en hoi thiañr busta loi, eçé aní ítarat mela goré, ki goré? Mela goré de mani ítarattú thiañ loi, ítara dor fuare ané de bou banadde, keén zalem hotá só. Mere muhtaram dustó buzurgó, endilla honó maincé zodi ozante, zante, buzi no buzi zodi zoutuk loiyóre fuaindóre bou banaiyó de óile, Allar waste monot rakíba, kiyamotor maçor din zalem ólor hátaror mazé tíaibar age onorar hañsé át zor gorí maf sair. Ehóno cómoi asé, háyat tákite zetó thiañ zoutukor mazé goillé, taró góror mazé zaiyóre maf saiba, añáttun, tuáñr górottun añáro futor bou banaibar cómot mazé tuáñra duní zonoré hoctó di, tuáñrattú hoctó laiggé otóba no lage, kintu añí dabi dawa goríyore, koucól goríyore, tejjang diyóre, manúic diyóre, tuáñr górottun morot fualla hádiyar bebosta goijjí, tuáñr górottun saikel magi loiyí, endilla nuha magi loiyí, húnda magi loiyí, baik magi loiyí, endilla gudar bak uggúa magi loiyí, zaga ekkán magi loiyí, añár góror mazé bou banaibar cómot mazé tuáñrattun magiyóre, dabi dawa goríyore, córnor butamor bebosta goijjí, saikelor bebosta goijjí, hotó kessúr bebosta goijjí. Tuáñra zodi sóo de óile, añára beggún goribor hálot ot giyói, añáráre maf di félait faro. Ar zodi tuáñra zodi maf no do de óile, añára háyate zetó din así, totó din foijjonto tuáñrar hók inore fúzat tákiyum. En hoiyóre zodi maf sai no faro de óile, añí kosom gorí hoir, onore kiyamotor maçor din samne ek kodom maitto no dibo, fisor mikká yó ek kodom maitto no dibo. Etolla Allar waste zara zoutuk loire fuaindóre biya gorai félaiyó, bout bosór age ba 1 bosór age, 2 bosór age, taráttu hoito zaiyóre maf saiba, ar na hoi tara maf no de de óile, taró thiañ ín tuáñra zetó din onora no fúzo, onoráre Allah taala kiyamotor maçor din zalemor hátarottú nam haçi no dibo. Ar zara bou banaibálla cesta gorór, futor bou banaibálla, onoráre foramorco diya zadde, zodi endilla ói táke de óile aste gorí firi aiba. Zoutukor thiañ loi honó maincé tuan gorí faijjé de nái, zoutukor thiañ loi honó maincé duan goríyore bodduain ói faijjé de nái, zoutukor thiañ loi honó manúic théngoré théng dhuli diyóre soli faredde nái, zoutukor thiañ zar ferot goillé ítar gór yían hoito faitte, hoito ítar gór yíanor mazé mosibotor gaththí foijjé. Hoito faitte, hoito mosibotor gaththí foijjé, mosibotor gaththí beddin eddin façibo. Cánti nái gór yíanor mazé, zamai bouwor dormiyanor mazé ar cánti nái. Óur óurir dormiyanot cánti nái. Óuye dei no farer, otóba óure dei no farer, otóba íbattú óur óurir bála no lager, otóba íbattú zamair hásolot bála no lager, otóba zamaittú íbar hásolot bála no lager. Endilla hálot solate asé, zar góror mazé zoutuk goillé. Ín onora hóbor sailé faiba. Kiyá harami goillé de, góror mazé ar cánti nái. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zoutuk loiyóre honódin biya goráibálla fuaindóre no saiba. Onor fuaindóre to Allaye ene no hoiyé, fuaindóre talim diba, torbiya diba, Kuranor cíkka diba, farot de óile fuare en ekkán sompotti di zaiba, sompot di zaiba, ze sompottán onor moronor fore onor dan háttú tíaiyóre, dui hát tuliyóre zene en hoit fare, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Hái Allah, ze maye añáre beggún di giyé Allah. Hái Allah, ze bafe añáre beggún di giyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, aziya waz fora diyé de, zarar mazé waz fora diyé, mastor Muhammod Amin sáheb, tarar dui tin bái asé. Huzur, añár abbaijan tobligor sáñti accíl, mara giyé, babar deha nái, babar córone aziya waz fora kayem goijjé. Endilla fuain félai zaiba, ma baf moronor fore zeno ma babar yadgari aide endilla dini mahfil kayem gora za. En fuain toiyar goriba, ze fuain de koborstanor cídanottú zai, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Ai Allah, añí sóñço tákite maye añáre keéngorí lalon falon goijjé, añáttu beggún monot uçér Allah. Ai Allah, duniyar mazé ziyata tákile fua zodi zuda óiye de óileyo, mattú no cústo óiyan hoilé, bafottú no cústo óiyan hoilé, fuaye keriyar façi boriyóre, kurar gusto rañdiyóre, sólor gusto, háñcor gusto, faikor gusto rañdiyóre, durus kura banaiyóre, afelor thunga, endilla anguror thunga, amor kis loiyóre, bafore saito zai faitto né náki no faitto? Aijja zette baf 3.5 hát maçir bútore goli giyói, Muhammod Amin sáhebe babar koborostanottú dhákettú zaiyóre sókor faní félar. Hái Allah, onolla to kessú dibar moto nái, añí bodduainna óiliyo, añár duanor mazé faidi thiañr busta honó tuáñre dibar honó cúzuk nái. Hái Allah, hái Allah, añár bafor koboror mazé ki soler, ki obostár no zanir Allah. Duniyar mazé musibotot forile tarár hañsé zaiyóre foót dóille, ciyarmanor hañsé zaiyóre foót dóille, CID sáror samne zai foót dóille, hañdile rañdile baforé sorai de. Hái Allah, koboror mazé hon obostát asé no zani, añár baf hon halotot asé no zani Allah. Añár bafolla kissú goríbar nái. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Ai Allah, añár bafolla uggwá kul huwallar durus kura façair Allah. Ai Allah, kul huwallar binimoy añár bafor koborore jonnotor bagan banai do. En fuain toiyar goríba, ze fuaine koborstanor dhákottú zaibár somot mobail no gaçe, ze fuainde koborstanor dhákottú zaibár somot sulore bakka cita no mare, ze fuainde koborstanor dhákottú zaibár somot garir draibar zare, ó garir draibar, añáre ekká zaga yíanottú lamai do, añáre ekká zaga yíanottú lamai do. Añí mone gorí de, añí ze gari loiyóre zargói, añár hanor mazé abas aiyér de, bafe futoré hoó de, "Ó fut, tuáñrare añí 1 bosór no, 20 bosór, 30 bosór foijjonto nahái no loiyóre hábai. Aijja añí koboror mazé hon halotot así, tura to no zanos, tuttú garit keéngorí soitto mone hoór. Ó fut, tui añár koborstanor dháke aiyóre cúdu matro sura Wakiya telawot gor, sura Yasin telawot gor, sura Bakara telawot gor, Ayatul Kursi telawot gor, sura Hácoror céc tin ayat, هو الله الذي لا إله إلا هو. Iín telawot gorí, ó fut, tui cúdu 1 minit tiya, cúdu 2 minit tiya. Añár dháke zodi tui 1 minit tiyaiyós de óile, ó fut, añí hote fare 1 minitor mazé añí jahannamor oinottún basi fari." Mere muhtaram dustó buzurgó, mare koborot diba de, baforé koborot diba de. Tui rastattún añçi zaibar somot bafor koboror mikká keéne no sai faro? Tui bafor koboror dhákottú tiyai, mar koboror dhákottú tiyai keéne sokor faní felai no faro? Endilla naformainna fuaindor dorkar nái. Ó duniyar manúic ól, onor fuaindore endilla banaiba, Allar hañsé endilla dua goríba. Ai Allah, añár fuaindore endilla nekkar banai do, dindar banai do. Añí duniyaittú mara zonor fore zeno añár fuainde añár koboror dháke zaiyóre zeno kobor ziyarot goráit fare. En fuain no diba Allah, ze fuainde ma mara zonor fore mar koboror hotá forai fela, babar koboror hotá forai fela, gunar házor mazé cámil óit fare. Koksbazar sagor faror mazé beraito zait fare, Teknafor zeçir mazé beraito zait fare, Amerika zaibolla toiyar óit fare, London zaibolla toiyar óit fare, duniyar somosto háraf haz beggún goríbolla toiyar óit fare, kintu babar koborstanor dháke zaiyóre, "السلام عليكم يا أهل القبور من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين. أسأل الله لنا ولكم العافية." E dua zaiyóre koborstanor dhákottú hoibolla tattú dilor mazé tomonna no táke. Ó duniyar musolman ól, zattú ma nai, baf nai, ite keéngorí bordasto gore añí hoi no fari. Añí ehón óite Allar hañsé wada goijjí de ki hoit faro né? Allah, añár ma zodi mara zadde óile, añár baf zodi mara zadde óile, en hono din no rakiyum. One zodi añár mar koborostan dháke zodi añáre tákibar cúzuk gorí do, bafor koborostan, ze koborostan eçe tákibar zodi añáre cúzuk gorí do, añí dinor mazé uggwá thaim niyalaiyóre cúdu 3 din no, añí edde onor ma mara zaile 3 din muhábbot lage, 2 din muhábbot lage, 2 din foijjonto mela ceba gorí bafor yadgari gore, 1 mac muhábbot táke, erfore ma accíl yíano monot no táke, baba accíl yíano monot no táke, endilla no. Allar hañsé wada gorí de Allah, ai Allah, hayat zodi babar kobor dháke táke, mar kobor dháke zodi añár gór táke, añár dec táke, hompokke dine ekbar óileyo ma de babar koborostan dháke zaiyóre ziyarot goráiyum. Ar na hoó, ai Allah, fañs wokto nomazor fore zeno automatically añár zobanottún, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Allaye bóle, dua ibár mazé endilla takot diye, endilla cokti diye, ze somosto manúic ókkole ma babar Maáre hárai félaiyó, maáre no fo, babare no fo. Otóba maa edde baf faileyó maáttu maf sai no faro, babattu maf sai no faro. Baba tuáñlloi naraz accíl, maa tuáñlloi naraz accíl. Etodin tuáñttu buzón no óiye, maa zeéñtte, baf zeéñtte dui sokku bondo óiye, tuáñttu monot uçér, tuáñttu héyal uçér. Endilla honokiyó maa bafor zodi yadgari goittó só, maa loi biyadobi goijjó de, bafor loi biyadobi goijjó de, zodi maf saitó só, kitab ola formadde fañs wokto nomazor fore hompokké tinbar رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. E dua uwá tinbar tinbar foriba, Allaye tuñí tuáñr maa bafor loi biyadobi goijjó de ín Allah taala maf gorí di félait fare, alhamdulillah. Etolla fuainzore torbiya íba diba de, talim diba de, kintu ehón añára talim didde, zeén óibo ga fuawa keén goille soli faribo. E fuaware zodi ekka dhoóñr maincór uggwá zerfua biya gorai no didde óile, ze duan asé de endilla gór, Amerika, Malaysia, Japan, Europe, Amerika, Dubai, Londonot asé de, endilla uggwá zerfua ani no didde óile, e fuawar bobiccotor zindigiyán hondilla óibo? Nauzubillahi min zalik. Keén bekuf maa baf só, keén naforman maa baf só, keén beakkol maa baf só. Cúddor fualla sinta gorédde honnán, dhoóñr maincór zerfua no anile fuawa gorib tákibo, fualla keéne solibo? Ekka asé de maincór zerfua ani dile fuawa ekka solibar bebosta óibo, asan torika óibo. En hoiyóre fuare jahannamor uggwá tukura, ar jahannamor uggwá hoila di zar, tarforeyó kintu uggwá Kuranor sura yad gorai di no zar. En no hoór, añár fuaware ki di zar Allah, fua biya, maiyafua gorib óileyo, tuañgor óileyo, añár fuaware añí ekka háfez banai zait farir né, ekka alem banai zait farir né, ekka muháddis, ekka mufti sáheb banai zait farir né, ekka mastor óileyo namazi mastor, duainna óileyo namazi duainna, bebsayi óile bebsayi, hé, ki hoó de, namazi bebsayi. Ar endilla sábabik fuain óileyo, rikcá salaileyo, hé, endilla tomtom salaileyo, CNG salaileyo, gari salaileyo, bar bandiyóre, bar hañdot loiyóre besa kina goilleyo, torharir duainna óileyo, fuan amazor duainna óileyo, córnor duainna óileyo, ze duainna óibo goi, añár fuaware ekka añí namazi bebsayi banai zait farir né, e fikir maáttu bafottú nai, harami keéngorí fuare gola diyóre duniyaittú zait faijjum, yiánor fikir. Afsusor hotá. Tolla Allar hañsé dua goríban de, Allah, añárare endilla fuain do Allah, ze fuain añára mara zonor foreyó zeno añárallai sóabor ham gorí gorí zibon haçait fare, en hoiyóre añárar fuainlla dua gorí faijjum de, incállah. Allah añárare endilla fuain bonibolla, bonaibolla toufik nosib formauk, amin. Etolla ei ze zará zoutuk loiyóre nizor fuainore harami jinis dhuka diyóre za, e zoutuk hái de yíanolla dui dhoilla guná, uggwá óilde Kuranor mukhalafoti goijjé de yíanolla, ar uggwá óilde Rosulor hádis onuzayi maincór dilor mazé hoctho di di íba kobira guná, yá guná. Etolla hoó de dhabol guná, zoutuk loiya hói ókkolor bútore Allah taala lekí dibo, ítarare zalem ókkolor hátarot tiya goráibo. Allah añárare zoutukottún añárar nati futire, egana gucthí beggúnore hefazot formauk, amin. Zoutuk loi de óile hañdi hañdi maf saiyum, ar na hoi ítarare ferot dibolla Allah taala añárare toufik nosib formauk, amin. Tóile añára fuaindore sóhi talim diyum, sóhi torbiya diyum. Ek. Dui nombor hotá, nizor nofsore zulum gorar hotá hoilam de, nizor nofsore keéngorí zulum gorer de añára, añára eto boro boro gunár pahár loiyóre boci tákki, añárallai raitta óile feresta dua gore, Allah, e banda íbar ekka onekka thánda mezaj loiyóre gúm do Allah, zete aramor sáñte gúm zait fare, abar zeno aramor sáñte fuañitta uçiyóre onor dorbaror mazé hát tuliyóre guná maf sait fare, Allah íbar ekka aramiyotor gúm dao, en hoiyóre bóle hone dua gore de? Feresta ókkole dua gore. Ehón añára zodi raite raitbór gúm zai táki de óile, Allar hañsé saibar ekkán cúzuk no fai de óile, bóle to añára fañs ottó nomazor mazé Allattú sai de no né. Hoçé son, fañs ottó nomazor mazé nomazsan céc gorí keéngorí neeli zaiyum boi añí, sunnot keéngorí no fori zaiyum boi, cúkkurbar din beggúnor fisai, beggúnor age keéngorí zaiyum boi, fikir yián bade añárattú ar honó fikir asé né? Hoó de engorí ká zor goi, hoó de duan ekkán kúli agiyói, ki ekkán kúli agiyói? Duan ekkán kúli agiyói, engorí ká zor goi, gulla mas sodun loiyóre lain mazé rakí aiccí, honó loi zargói hoi no fari. Engorí ká zor goi, duan kúliyóre, idún na mala mala bere bilai di aiccí de, Boli Bazarottú mala aní de, Monduttú mala aní de, Tomburottú mala aní de, Busidongottú mala aní de, Koksbazarottú, ebbe Rengunottú mal haçai de, Teknafottú mal haçai de, Sidangottú mal haçai de, íba guñça thal hoó de kúli agiyói de, honó uggwá kathún loi zargói hoi no fari, hoó de dilor mazé torof há de tara taratari zargói. Abar Molana sáb zodi hoó, eçé ar hodúne sunnot loiyóre, zibon háradde sunnot fori foriyóre ítara tuáñr duanor mazé lafóman óibo de yían, tinaró three double mal loiyóre gorót zadde yían aró beci afzol óibo de no né? En hoilé honikka manibo no, no? No maner, sunnot no fori ódode neeli zargói. Tar mani nek amol hamai goríbar honó foddoti añárar kolbor bútore añára no zomair. Guná goijjé de óile yíano maf saibálla añára Allar hañsé razi noóir. Tolla Allah hoódde, "منها أربعة حرم." 12 macor mazé sairgán mac óilde dami dami mac. Ziínore Allar mac hoiyé. E sairgánor mazé ekkán óilde شهر الله المحرم. Muharram mac, yíanore kitabor mazé Allar mac en hoiyé. Hár mac hoiyé ze? Allar mac en hoiyé. Kiyólla hoit faro né? Eçé en en kissú taalim ókkol diyé, "فلا تظلموا فيهن أنفسكم." Ó musolmanor maiyafua morotfua, tuáñr nizor nofsore tuñí zulum no goríba, tuáñr nizor nofsore tuñí zulum no goríba. Keéngorí zulum hoit faro né? Háittaiya guná loiyóre, matá óite théng foijjonto gunar bosta tuáñr matár mazé, tuáñr hátot sailé hát hála gunar harone, tuáñr cehara sailé cehara hála gunar harone, tuáñr córil sailé córil hála, kolob sailé kolob hála gunar harone. Tuñí ettottor gunar malik boni giyógoi bonda, guná maf no saiyóre tui Muharramul Haram, e 30cán rait, 30cán din inor mazé tui bonda gúm zai no táki, hom az hom tui 30 dinor mazé 30 wokto, endilla 30 duiye, endilla 60 rakát tui nofol nomaz óile fori. E macor mazé tui farodde óile fottí din raitiya uçíyore tahajjud nomaz foribi. Tui farodde óile fottí din raitiya uçíyore salatut tosbih nomaz foribi. Ze salatut tosbih nomaz foille Allaye 10 kisimma gunare bóle maf gorí dibo, alhamdulillah. 10 kisimma guná maf goille manúic íbar gaar mazé ar honó guná no tákibo. Endilla ekkán fozilotor amol yián ttu tui maharum no ós bonda, maharum óiyore tore tui nizor nofsore zulum no gorí. Erfore ar ki hoór? Zulum goronor tofsir goredde mufassirine keram ókkole, "فلا تظلموا فيهن أنفسكم." E mac yiánor mazé tor fuainzindóre tui ekka monor mazé cánti rakibi, dilor mazé cánti rakibi. Tor fuainzindóre tui zodi cántir sáte hábai farodde óile, solai fira gorai farodde óile, Allah pak Robbul Alamine tor amolnamar mazé endilla sóab dibo, furonto sóab dibo de dibo. Allaye tore sámne ek bosór foijjonto faragotor sáte solafira goríbolla rizikor bebosta gorí dibo, alhamdulillah. Cúdu no, "فلا تظلموا فيهن أنفسكم." Mufassirine keram ókkole aró ki tofsir goredde hoit faro né? Mac yián zodi faiyó de óile bonda, tui manúicore zulum no gorí, besa kinar mazé oinno din tui hom dileyó, keça keça dileyó, e mac yiánor mazé ekka, tui ekka zub diyóre besa kina goríbi. E mac yiánor mazé, oinno macor mazé gorib miskin ókkolore 1000 tiañ sodka goille, mac yiánor mazé tui farodde óile 2000, 1500 tiañ sodka goríbi. Ó musolmanor maiyafua morotfua, "فيهن أنفسكم", nizor nofsore zulum goronor tofsir goredde mufassirine keram ókkole, mac yiánor mazé tor zoban dara manúicore hoctho no dibi, mac yián sára tor hátor dara manúicore hoctho no dibi, mac yiánor mazé tor kolomor matainna dara manúicore hoctho no dibi, mac yiánor mazé tor brain dara hoctho no dibi, mac yiánor mazé tor foramorco dara manúicore hoctho no dibi, mac yiánor mazé tui onnai bisar no goribi, mac yiánor mazé tui manúicore hána finar dik diye tongo dosti no goribi, mac yiánor mazé tui manúicore faragiyotor rasta dehábi, mac yiánor mazé tui bisar goribar somot beci saf no dibi, mac yiánor mazé tui manúic ókkolore sob somot muhabbotor nozore sabi, bole de tor nizor nofsore zulum goronottún Allaye tore basai libo, alhamdulillah. "فلا تظلموا فيهن أنفسكم." Mufassirine keram ókkole aró ki tofsir boyan formar hoit faro né? E yiánor tofsir ki hoit faro né? Tui guná goijjó bonda, endilla Muharramul Haram mac yián hono cec ói zargói né? Ay Allah, ar uggwá notun bosór cúru óiye, bosór yiánor mazé fortom Muharram mac óilde Muharramul Haram. Mac yíanor mazé onottún guná maf sailé one maf gorí diba hoiyó. Mac yían honó háraiyóre zargói né, en hoiyóre Allar hañsé, Allar dorbare dua saiba. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Mac yían zodi hárai felaiyó de óile bonda, Allar nobir hadis onuzai, tafsir onuzai, mufassirine keram ókkole formadde, guná maf no sai zodi mac yían zodi giyé de óile bonda, tor nizor nofsorore tui zulum goijjós, nauzubillah. Nofsorore zulum gorar torjoma buzadde. Tóile ebar aiyó, mac yían keéngorí damir hotá hoór, keén óiye de mac yíanor mazé ki somosya? Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formar, ó Allar nobir hañsé zaiyóre fusár gorédde, ya Rasulallah, أي الصلاة أفضل؟ أي الصلاة أفضل بعد المفروضة، أي بعد المكتوبة؟ Ó Allar nobi, foros nomaz, zuhur, asor, magrib, ecár, endilla fojor, fañs wokto nomazor fore hon nomazsan beci afzol nomaz, añáre ekká batai do. Hon nomazsan beci fozilot wala nomaz, añáre ekká dahái do. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بعد المفروضة، بعد المكتوبة، الصلاة في جوف الليل. Fañs wokto foros nomazor fore sobsaite beci dami nomaz ki hoit faro né? Beci dami nomazor nam óilde tahajjud nomaz, tahajjudor nomaz. Ó musolman, endilla Muharram mac zodi faiyó de óile, fuañitta uçí tahajjud nomaz foriba. Duniyar mazé zedún buzurgo ókkol duniyar mazé guzori giyé, honó buzurgo bóle tahajjudor nomaz sára buzurgo ói no fare, subhanallah. Tahajjud nomaz foille Allaye tuáñre buzurgo no bonileyó buzurgo ólor mortoba dan goribo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, somazor netaye tuáñre héu mone gore, tuáñre háttecca gore, tuáñre háraf nozore sa, héccita gore, tuáñre cúñço mone gore, tuáñr bisar no gore, dhoóñr maincór bisar gore de óile, somazor mazé netaye zodi tuáñre cúñço buli mone gore de óile, tuáñre fañca buli mone gore de óile, tuñí raitta uçíyore tahajjud nomaz foriba, Allaye tuáñr cókolor bútore en ekkán nurani cókol foida gorí dibo. Tuáñr dhika manúic ofisor mazé gólonor fúañre fúañre kazi sáfottún, zimmadar sáfottún tuáñre dhoóñr uggúa bak goille fán dhor golai dibo, subhanallah. Ze somosto manúic ól tahajjud nomaz fori nizor kofalor mazé zot zotaibo, zot óileyo no óileyo tahajjud nomaz fore de manúic inore Allah pak Robbul Alamin emon cokti dan goribo, emon takot dan goribo, والهيبة في قلوب الفجرة. Zedún bodkar manúic ókkol asé, onniyai gore de manúic ókkol asé, zedún manúic ókkole musolman ókkolore girina nozore sa, háraf nozore sa, endilla zalem ókkolor sokor mazé foronor fúañre fúañre tuñí tahajjud nomaz foijjó de, nomazi de tollai buliyóre, raitta uçíyore nomaz foijjó de tollai, Allah pak Robbul Alamin tuáñr bútore en ekkán takot foida gorí dibo, ze takotor mikká dekonor fúañre fúañre zalemottún bóle tuáñre dekíle dhor lagibo, subhanallah. Allaye endilla ekkán takot, endilla ekkán cokti Allah taala manúic íbar kolbor bútore bóle foida gorí dibo, alhamdulillah. Hozrot Huzaifatul Yaman radiyallahu taala anhu badcár dorbaror mazé zeñtté meheman boinné, meheman bononor fore badcár dorbaror mazé zeñtté uzir nazir ókkol fúañre boiccé, hána háito zeñtté boiccé, mere muhtaram dustó buzurgó, hána háite, hána háibar somot zeñtté filedottún hána fori giyé Hozrot Huzaifatul Yaman radiyallahu taala anhuttún. Bát fori zaile, bát zodi feçai hádde óile, córiyotor mosala onuzai Allaye manúic íbar sogira guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Hozrot Huzaifa radiyallahu taala anhu zeñtté bát fori giyé de íba bát íba feçai loi háito saiyé. Bát íba feçai loi háile faida asé. Cóitan bóle emon dure dagói, ek sokor ek raijjo foijjonto manúic íbattún bóle cóitan bóle noiras óire dure zagói, subhanallah. Fozilot asé de tolla zeñtté bát feçai loi ere hár. Mere muhtaram dustó buzurgó, badcár dorbaror uzir nazir ókkole hát dóri felaiyé, "Huzur, ín eçé no sole." Hoçé no sole? Eçé no sole, bát ken feçai loi hoór? Bát fori giyé meçi boijjé íba ken feçai loiba? Eçé bát façaile háde torika ibá nái, yián ekkán niforoti hás. Badcár dorbaror mazé bát façaile hádde óile bicí obodor. Hozorote Huzaifatul Yaman rodiyallahu taala anhu formadde, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir sunnot onuzai amol gorito, tahajjud namaz forito, Allaye emon takot foida gori diye. Bole zai Hozorotul Huzur Huzaifatul Yaman rodiyallahu taala anhure golattún zodi fáñci di mare de óile, suri di mare de óileyo, tarforeyo badcár dorbaror samne añí honodin bát ibá façai honottún, añí honodin fissá no zaiyum, hámaha hámaha bát ibáre façai loiyóre hái zaiyum, subhanallah. Añára óile ki hoiyum? Óiba aijja breast cylinder. Thík asé, ó bái, ocúk tui zeén hoós, eén diri, bát façai loi no hái de ocubida ki asé? Eén no hoiyum añára óile? Ki añárar bútore takot nái, imani takot nái, tahajjudor takot nái? Tahajjudor takot asé buli emon bagor hunkar diye, bole ze boddin ókkol foijjonto Hozorote Huzaifatul Yaman rodiyallahu taala anhu dekíre, anhure dekíle dhor lage de, endilla rup Allaye nobi ólor torika loi soledde, tahajjud namaz foredde ítarar dilor mazé golai diye, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, endilla hono manúic zodi tahajjud namaz foredde óile, tahajjud namaz fori fori hañdedde óile, e samne mac ulibo de yíanor mazé notun bosór cúru óibo de, musolmanor Muharramul Haram óite loiyóre, yíanor mazé uçí uçí zodi Allar hañsé hañdedde óile, Allah hoódde banda íba nizor nofsore nize zulum no gore. Ar zodi nizor nofsore nize zulum zodi gorí feladde óile, tahajjud namazor mazé no tiyade óile, Allare bicí hañsottún fade, sójidar mazé أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Allar nobi formadde, Allare bole bicí hañsé fade, sójidat fori de, te one sokor faní felaiba. Maálla fet furer, bafolla fet furer, báiyaindólla fet furer, egana goctílla fet furer, zatilla fet furer, nizor guná maf saibálla tomanna. Allare mahbub banda, Allar mahbub banda bonibálla, Allare ador doya bonibálla, Allare ador doya banda bonibálla, Allare bondú banaibálla, Allar hañsé zaibálla, Allare razi kúci zodi hono kiyóttu goittó mone hoódde óile banda, tiyar mazé no, boiçar mazé no. أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Banda, tui nofol namaz fori baiththá baiththá lamba sura no zanile baiththá baiththá sura diyóre, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس foriyóre, dui rakát namaz foriyóre, namaz foriyóre somot te sijidat zabi, اللهم اغفر لي وارحمني. Ai Allah, añár gunáre maf gorí do, añáre rohomot goró. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري. Ai Allah, añár somosto guná maf gorí do, añár rizikor modde borkot nosib gorí do Allah, añár hayator modde borkot nosib gorí do, añár ma bafor gunáre maf gorí do. Bal hotár mazé no, sijidar mazé, namazor mazé bal hotá hoódde óile namaz báñgi zagói. Arobir mazé hono kiyó zodi sijidat foriyóre sokor faní feladde óile, Allah bole hoódde, feresta ól, banda íba bicí añí Allar hañsé boni giyé, subhanallah. Tuáñrattún aró añár banda íba añár hañsé boni giyói. Tuáñra sakkí tákiyo, banda íba sójidat zaibar somot zettór gul gulla ói táke, ettór córnor dola Allar rastar mazé sódka goille ze sóab, íbar amolnamar mazé sóab lekí dilam, alhamdulillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Allare bicí hañsottún fade yíanor ebadot yíanor nam óilde nomaz. Etolla hoódde, فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Mufassirine keram ókkole formadde, duniyar musolman ól, Allare zodi mac yíanor mazé razi kúci goittó mone hoódde óile ekka, tui fuañitta uçíyore tahajjud nomazor niyot ban, dinor mazé za guná goijjós, dui rakát tahajjud nomazor fore át tulibi, "Ai Allah, guná yían añí goijjí, guná yían añí goijjí, Allah, añáttu ar dhoóñr gunágar bonda duniyar mazé ar no táibo, Allah." Ze cómoi bibi bacca gúm zai táke, faijja manúic beggún gúm giyé, faki focú foijjonto gúm zai táke, duniyai sailé tim tim gorér, zim zim gorér. E hálotor mazé añí uçí onore tuaidde, Allah, zedún guná goijjí, sógira guná, kobira guná ar no goijjúm, beggún maf gorí do. En hoiyé de óile mufassirine keram ókkole formadde, bonda íba e mac yíanor mazé nizor nofsore nize zulum no gore, alhamdulillah. Yían óile nizor nofsore nize zulum gorónottú keéngorí basibo, yíanor torika hon macot ze? Muharrom mac, ze hono mac óite fare, tobe kintu Muharrom macolla kissú especial amolor hotá hádisor modde asé. Etolla hoódde, أي الصلاة أفضل؟ الصلاة في جوف الليل. Foros nomazor fore sobsaite dami nomaz óilde fuañitte uçíyore ziba tahajjud nomaz fore. Añárar bútore endilla manúic asé, ei ze añára eçé boiccí de cót cót manúic dóro na, eçé bútore, añárar bútore endilla manúic asé, ze manúic zibonor mazé honodin tahajjud nomaz no fore. Asé né naki nai de? Asé. Abar tahajjud hoóde íba ki olodde né naki hala ranga, íin uddú no zane de endilla asé. Abar alhamdulillah, zarattún Allar góror mazé hédmot goitto zaibar suzuk óiye, zara tobligor ham goríbar suzuk óiye, acá gorí de tarattún tahajjud nomaz ki no za, bad no za. 3 din ebbar gile hom az hom ek din óile fora za. 3 din beci giyé de óile hámaha fora giyé, sillat giyé de óile to hámaha fora giyé, alhamdulillah. Kintu zara e somosto, oi somosto manúic tahajjud nomazottú mahrum tákibo, ze somosto manúice zibon ekbare hoçé no za, 3 din na no za. Endilla manúic asé naki nai ze? Asóle kual fura manúic, ki fura manúic? Kual fura manúice tobligor no za de. Tobligor mazé zon sa, tobligor zaile nizor nofsor súñço óiye. Ki óiye? Súñço óiye. Eçe zeñtté ek filutar mazé engori zeñtté bori bori hos zona mare de dekíba, hosse hoddin engori dóri sai dekíba. Zaiyóre betailla óile bumi gorá nai, hodin kengori mare. Añára añárar filuttán lekí hái no fari, bade dadaye engori dóri ekká hát gori tani mare de, bacce din aró engori urr gori, ite to bumi aito sar, ó bafre, eçe ken ailam. Ite ek din sai táki, dui din sai táki, tin dinor din Allaye ítar dilor mazé rahámot dhúkai di, Allaye ítar kolbor bútore muhábbot dhúkai di, íte hoódde aziya tuáñra háit faittá no, aññí háiyum. Eén hoói de to urrut gorí maijjé, Allaye ítar kolbor bútore eén muhábbot dhúkai diyé, íte eçé góror mazé aiyóre ar bouwóre no mare. Ki no mare? Eçé ek din sai táki, dui din sai táki, keéngorí rañdé de. Hoto bazi, añáre ekká din diyó na rañdíbolla. Rañdíbolla di, ítar bálar mazé íte ki gorí félaiye? Nun gorí félaiye. Ki gorí félaiye? Nun gorí félaiye ebar. Nun zeéñtte gorí félaiye, maincé hábir somot no hoó né, toblig ola kúb cúndor gorí hoó. Bicí moza óiye, alhamdulillah, ekkán nun dito bála óito. Íba enná hoó de uçóin, bas zibonor mazé rañdíyo na, tuáñrar bafdada biribar rañdíyo na, nun ká no hoó de. Hotá íbare keéngorí hoiyé de? Bicí moza óiye, alhamdulillah, ekká gorí lobon óite ki óito? Bála óito. Íte ín ekká ekká ki goijjé? Oól goijjé. Maincé de to nun tun hom óiye hoór, kualar sam ki kuraiyé de dehá zar, ar ki, onna hoó gorí, aññí to ze bát háitam no hoór, en hoói uñíte boi táikke de asé. Íte ín beggín deggín ot fai. Tobligor mazé faijja kiyé sibi dóri tobligor de façai di, íte engorí bou maille keén óibo, aijja faijja beggín, ki hoó de han tali fora fán gorí bou hañder, íte mare de endilla keén zalem, ítare dóri bañdí óre beggúne thiañ diyóre hoçé façai di, tobligor façai di, tobligor façai di, íte ín zette ek din dekí, dui din dekí, sillat giyé, añctho no din, 10 din, 15 din, 18 din, 27 din dekí, foroborti zaiyóre zette boshánar ham gorá cúru goijjé, hédmotor mazé zette foijjé, zette lobonor, hoito fañsor, hoito tel bicí ór, hoito zal bicí ór, en goitté goitté maincór ocánti zette cúru goijjé, íte mone mone hoó de fuañitte uçí, Allah, aññí bicí zulum gorí félaiyi añár bouwóre, lobon no diyé nolla maijjé de, fainná bicí diyé nolla maijjé de, keñsa táki diyé nolla maijjé de, olot bicí diyé nolla maijjé de, Allah, onor loi wada gorí de aziya, aziya óite loiré añár bouwóre aññí zibonor mazé uggúa fulor suwar bari de no tulim, subhanallah. Éilla bout touba gorí aiccé de itihas duniyait asé. Etolla honó góror mazé zamaiye bicí bou mare de dehá zar. Mani bouwor has harbar, ranná bara cúndor no óiye de yíanolla, dhoilla bodhoilla jiníc olla mare de dehá zar. Íbare cúndor gorí dóri bañdí hoçé façaiba, tobligot façaiba. Abar saiyó tobligot ubare no façaiyo honnore. Zibá bouwottu sok lamba de, maincór loi zenar mazé cámil ódde mare de, ítare zodi bola dóri façai de óile, gór yíanore azad gorí dibar no óibo. Etolla tobligot façai de, sai façaiba. Zibá bouwor hásolot hóraf de, zenar mikká cámil óibolla saá de, etolla bouwore maredde óile ítare silla mazé tar no loi zaiyó. Age bou gom ók, tarfore loi zaiyó. Noóile ebbere bouwe ki hoó de sainbord mari dibo, bismillah hoiyóre. Ebbere kúla hoóidde ek mac foijjonto honó bañdá nái en hoibó. Etolla tobligot tockil goitté sáñti ókkolottu kéyal gorón dorkar. En góror sáñti ókkolor tockil no goríba, ze góror maiyafuar hásolot hóraf. Ín añár hotá noó ze, Kakrailor mazé murobbiyane keram ókkole torkib dibar cómot, torkib dibar cómot ulamaye keram ókkole hás gorí hotá ín eçé hedayoti hotár mazé ané. Emon manúicoré tockil no goríba, zodi e górot zai dawot diba, kintu tockil goitté íbar hálot buzíba, zeno íbar góror mazé zodi zenar zodi honó hassar bad dahá za, aijja faijja maincé hoó manúic íbar gór endilla háraf, en hoi uggúa hóbor no né ziya. Gom maincór hóbor ói zagói de no toratori. Endilla óile gór íbar manúicoré cóhoze silla zaibolla, tin dina zaibolla tockil no goríba. Manúic íbaré failla aró hoi buliyóre, tui baár kúle tákos de tolla na, tor bou toré kái kái goré. Uçó tui théng háli bazarot giyói de, zodi tui raitta tákos goi de óile, tor bou zodi toré no fadde óile, tóile tor bou zenar mazé cámil no óibo né. En hoiyóre ítare aró górot tákibolla torgib diya foribó, maiyafuar hásolot zodi zenar hásolot de óile. Buzá aiccé né ze? Tóile e mac yíanor mazé bicí bicí tahajjud namaz foron, Allar hañsé hañdon, yían óilde nizor nofsore zulum gorónottú ki goron ze? Bason. Tóile erfore Allar nobi hádisor modde formar, Allar nobir hañsé sual goijjé, "أي الصيام أفضل بعد شهر رمضان؟" Ó Allar nobi, hon ruza uwá bicí afzol? Romodonul Mubarokor ruza rakonor fore hon ruza uwá bicí fozilot wala? قال النبي صلى الله عليه وسلم: بعد شهر رمضان، Romzan Córifor ruzar fore Muharramul Haramor ruza óilde bicí fozilot wala, subhanallah. Etolla hádisor modde asé ze musolmanor maiyafua morotfua, e samne ze Muharramor mazé 10 tarikor mazé uggúa ruzar hotá aiyér, íbare ki ruza hoó de ze? Ki ruza hoó de ze? Muharramor 10 tarike ruza, íbare arekkán ki hoó? Ki cúrar ruza hoó? Hoó na ze, Acúrar ruza tuza hoó na ze? Há? Acúrar ruza hoó de na? Acúrar ruza rakén hoó de na, Muharramor 10 tarike ruza hoó de na ze? Hádisor modde formar, Allar nobi formar de, Romodonor ruzar fore sobsaite dami ruza óilde Muharramor 10 tarikor ruza. Ken fozilot? Honó manúic zodi 10 tarikor ruza raker, 10 tarikor uggúa ruza zodi raker de óile, ruza íbar age uggúa otóba fore uggúa, 9 tarik, 10 tarik otóba 10 tarik, 11 tarik, hoówa? Duwá. Ruza faille uggúa, aró farodde óile baráiyore duwá. Honó maincé ikká dukká rakí no fare, ikká dukká rakí no fare, cúdu honnúa rakíbar toufik óiye? Mazor uggúa rakíbar toufik óiye de óileyo, Allaye bóle manúic íbar gorí félaiye de guná beggún maf gorí dibo, alhamdulillah. Ken fozilotor hotá dekón né? Bout maincé fozilot fúni bade de Arfar ruza no rakí giyé né náki no zagói ze? Cúzuk háraiyé né náki no hára? Añára endilla hárat táki de óile iman bonibo na? Endilla dami dami ekkán rait aizar goi, thaim aizar goi. Musolmanor maiyafua morotfua, honó ekzone zodi 10 tarikor ruzare zodi raikké de óile, farot de óile age uggúa otóba fore uggúa, 9 tarik uggúa rakíba, 10 tarik rakíba, otóba 9 tarik rakíbolla cúzuk no fo, 10 tarikor fore 11 tarik rakíba. Ín rakón óilde mustahab, eçe háttugga, eçe háttugga bazar rakón ki mustahab? Mustahab. Endilla zodi mila raikké de óile, Allar nobi formar de manúic íbar dui dhoilla rewayot, hoito 1 bosóror guná, hoito gorí félaiye de guná beggún maf gorí dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, e ruza ín cúdu matro honó maincé cúdu uggúa ruza rakíbo, ar bad baki no rakíbo, en no. Hádisor modde Hozorot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu formar, "من صام يوما من المحرم", Muharram mac cúdu matro 9 tarik ruza no, cúru óite loiyóre 30 tarik foijjonto, e 30 dinor bútore zodi honó uggúa musolmanor maiyafua morotfua uggúa uggúa ruza zodi raké de óile, fottí uggúa ruzar bodola 30 يوما, Allaye uggúa ruzar bodolat Allaye 30 ruzar sóab dan goríbo, alhamdulillah. Buzái no fari Allah? Cúdu 10 tarikor de 11 tarik otóba 9 tarikor de 10 tarik, ín rakíle sóab cúdu eddúr hoói céc no goré. Allar nobi formar de, Hozorot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu formar, Arfar ruza rakíle, honó maincé Arfar dinor ruza raké de óile, Allah taala manúic íbar 1 bosóror agor guná, 1 bosóror foror guná maf gorí félaibo hoiyé, cúdu yián hoi céc no goré. Honikka zodi Muharram macor mazé 30 dinor bútore zodi honó uggúa ruza raikké de óile, 30 ruzar bútottún honó ek dine zodi raikké de óile, Allaye eke 10 10, eker bodolar mazé Allah pak Robbul Alamin uggúa ruzar bodolai Allaye manúic íbar amolnamar mazé 1 mac 30 ruza rakár sóab dibo, alhamdulillah. Tóile e Muharramul Haramor mazé mac íbar mazé cúdu 9 tarik raikkum, raikkúm, cúde eçe duwá ruza asé raikkúm, ar uin no raikkúm, en noó. Honókkiyar zodi kofalor mazé bála tokdir leká táke de óile, kintu zodi honóggua ek mac íbar bútore zodi ruza raké de óile, zintú fare yíantu zodi mac íbar bútore zodi uggúa ruza raké de óile, Allaye manúic íbar amolnamar mazé uggúa ruzar binimoy ek mac ruzar suwab dibo, alhamdulillah. Duwá raikké de óile 60 ruzar suwab dibo, alhamdulillah. Endilla zoto fare toto ruza rakiba. Ruza raké de óile Allah taala manúic íbare zalem ólor hátaror mazé no tíya goraibo. Nizor nofsore zulum goijjé de en hoó no zaibo. Nizor nofsor mukhalafoti gorí, moncayi zindigi no gorí, robcayi zindigi goijjé de en hoó zaibo, alhamdulillah. Tóile Caban macor mazé bicéc duiyan amol, ekkán óilde ratiya Allar hañsé hañdon, ar ekkán óilde ki gorón ze? Ruza rakón. Ki rakón ze? Ruza rakón. E duiyan bicéc amol, dami amol, góror beçiyaindóre fúnaiba, zanaiba, onorá amol goríba. Allaye fura macore onoráre ehteramor sáte haçaibo de haçaibo. Foóila mac íbare zotona goijjó de yíanolla Allaye fura ek bosór foijjonto Allaye onor ebadotor mazé wasaat, faragot Allaye onoré asán gorí dibo, alhamdulillah. Tóile Arkanor manúic ókkol zodi beggún ettefak, ekmot, ettehad óire Muharram mac cánore zodi kodor gorí de óile, izzot gorí de óile, Allah pak Robbul Alamin hoito fare, ei mac yíanore target gorí Allaye Filistinor zendilla matoiya tíya gorai diye, Afganistanor zendilla matoiya tíya gorai diye, Kacmiri ókkolor zendilla matoiya tíya gorai diye, Allaye Arkanor musolman ókkololla yó Allaye asmani gaibi modot diyóre Allaye matoiya thík gorí dibo, incaallah. Eto hoi, añárar fisé honikka nai, Arkanore modot gorí honikka nai, mujahid ókkolore soiya honikka nai, Arkanor manúic beggín mozlum, Allah mozlum banai no rakíbo na onoráre? Onorá nizor halot nize zodi bec hom no gorí, foriborton no gorí, age accíl de yían zodi gumrahiyotor halot dahá za de óile, age zena zin gorí no farí, ehón zena am ói giyé de óile, age guná zin gorí no farí, zodi ehón guná am ói giyé de óile, endilla guná zodi gorát táki de óile, Arkanolla mosurot hontú aibo, modot hontú aibo, Arkanolla asmani sahaijjo hontú aibo? Afganistanor musolman ókkole keéngorí nosorot goríbo, Filistinor musolmane keéngorí nosorot goríbo, Bangladecor musolmane keéngorí Arkanor musolman ókkolor fúañre tíyaibo? Honó sombob nái. Etolla nizor amolla nizottú banaiyóre za foribó náki no foribó ze? Allah pak Robbul Alamin añáráre e Muharramul Haram mac ziyán 2-3 din fore san ulibo, yíanor cúru óite loiyóre céc foijjonto faille 30 ruza, no faille homos kom ze 10 ruza óileyo, aró no faridde óile homos kom Acurar ruza, 9 tarík, 10 tarík otóba 10 tarík, 11 tarík ruza rakí fozilotor amol ín gorí, tahajjud nomaz faille fottí raitta, no faille homos kom 15 din, aró no faille homos kom 10 din, aró no faridde óile bere 30 dinor mazé ek din óileyo salatut tosbih faille fottík din, no faille ki hoó de sáptai ek din, no faridde óile tuáñra dine ekbar óileyo otóba honó ek raitta uçíyore ekbar óileyo Allah añáráre nek amol ín goríbolla beggúnore toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله.